Den Arong abojar along komane bike achabi kechepangbo chok do ma, jongsi do pulo tangte nanglitum neli hem nanghumri-iknon, Yamaha bike mate scooty labangso achabi neli alongsi do, lapen neli kelonglo bojar along, la tempo stand along. Lasi kadokave sitame labangso bike chabi jongsi ingbo chok pulo tangte neli along le nanghumri-iknon. Lasi nangtum information pachinilo, lasi kadokave sitame video share pinon. Nanglitum jongsi labangso chabi chelong-ik-edet lapen nanglitum garage along pon pen nangtum kaselam dam mate akimi alok kelar dam pulo tangte nanglitum suri si abat nangji. Lasi kadokave sitame nanglitum chepangbo-ik chok pulo tangte neli along nanghumri serangnon, neli hemsi dolo, lasi kadokave aphan sitame pachinilo don atum. Lasi Karbi hian bon lo neli chinidam ateng pulo tangte, lasi komane jongsi chepangbo chok pu pulo tangte neli along nanghumri na lalo, guys. কোনোবা বাইক চাবি হেৰাইছে নেকি? যদি হেৰাইছে বাৰু, তেতিয়াহ'লে মোৰ হাততে আছে, আপোনালোকে আহি যাব পাৰে। এয়া।